Il y a bien longtemps, dans un village paisible au bord de la Sanaga, entouré de grands palétuviers et de cocotiers, vivait une jeune fille nommée Maléa. Elle était la fille de Mandombe et Paesombe, de simples pêcheurs qui l'aimaient tendrement. Maléa n'était pas seulement belle, elle était d'une beauté à couper le souffle. Sa peau brillait comme l'huile de palmiste sous le soleil. Ses yeux scintillaient comme les reflets de la lune sur l'eau, ses lèvres étaient rouges et pleines, sa taille fine et sa longue chevelure tressée tombaient sur ses épaules. On disait que les Miengus, esprits de l'eau, avaient pris leur temps pour la façonner. Mais derrière cette beauté se cachait un cœur rempli d'orgueil. Chaque matin, alors que les autres partaient déjà en pirogue, Maléa se levait, se lavait le visage, huilait sa peau et s'asseyait devant le petit miroir que son père avait acheté chez un marchand à Douala. Elle tournait la tête à gauche, à droite, faisait la moue, battait des cils et riait. Qui est plus belle que Maléa? Personne. Ni dans ce village, ni dans ce monde. Maléa, tu es une déesse. Tu mérites d'épouser un roi, pas n'importe lequel, mais le plus riche, le plus puissant, le plus beau de tous. Souvent, sa mère entrait dans la chambre et soupirait. Maléa, viens m'aider à écailler le poisson et à préparer le miondo. Nous devons faire le repas avant que ton père ne revienne de la pêche. Mais Maléa répondait en soufflant, moi, écailler du poisson? Mes doigts sont trop délicats pour toucher ces écailles sales. Que Ngoé ou Ekala le fassent, elles ne sont pas aussi belles que moi. Alors, sa mère secouait tristement la tête et repartait. Quand les autres filles allaient chercher de l'eau à la source, Maléa restait pour se coiffer. Quand les femmes fumaient le poisson, elle s'asseyait pour se vernir les ongles avec du henné. Quand le village entier se réunissait pour le nettoyage de la plage, elle restait enfermée à poser devant son miroir. Même le miroir semblait lassé de son visage. Ses amis l'appréciaient, mais elle ne leur rendait jamais leur affection. L'une après l'autre, elles se marièrent. D'abord Ngoé, puis Yondo, puis Ekala. Elles n'épousèrent pas des hommes riches, mais de modestes pêcheurs ou cultivateurs. Maléa les méprisait et se moquait, Ngoé, regarde ton mari, ses dents ressemblent à du maïs grillé. Yondo, ton homme n'a qu'une vieille pirogue percée. Et toi, Ekala? Le tien n'a même pas de chaussures. Ses amis faisaient semblant d'ignorer ses paroles, mais parfois elles pleuraient en secret. Pourtant, elles étaient heureuses dans leur mariage, ce qui rendait Maléa encore plus jalouse. Laissez-les avec leur pauvre amour, murmurait-elle. Elle, Maléa, épouserait un roi, porterait de l'or de la tête aux pieds et voyagerait dans une grande pirogue royale ornée d'ivoire. Un jour de marché, le village vibrait de sons et de couleurs. Les femmes vendaient du poisson frais, des crevettes et du piment. Les enfants couraient en riant et des tambours résonnaient doucement sous un manguier. Maléa s'habilla de son plus beau kaba, robe traditionnelle, et d'un foulard brillant comme le soleil du matin. Elle huila sa peau et marcha vers le marché comme une reine. Ses hanches ondulaient à chacun de ses pas. Les gens s'arrêtaient pour la regarder. Elle est belle, mais son cœur est vide comme une nasse trouée, murmura une vieille femme. Elle marche comme si la terre lui devait quelque chose, ricana un jeune garçon. Mais Maléa n'en avait cure. Elle adorait attirer tous les regards. C'est alors qu'elle heurta quelqu'un. Son panier tomba, et le fagot de bois de l'autre personne se renversa également. C'était Y. Mbonji, la femme la plus âgée et la plus respectée du village, une gardienne des traditions. Son dos était courbé par le poids des années, ses mains tremblaient, ses pas étaient lents. Le bois se répandit partout et la vieille femme tomba à genoux. La foule s'exclama, « Oh non, c'est Y. Mbonji !» Maléa se redressa fièrement, la regarda de haut et dit avec dédain, « Pourquoi te mets-tu en travers de mon chemin comme une vieille tortue? Tu as abîmé ma tenue. Sais-tu seulement qui je suis ?» La vieille leva les yeux vers elle et répondit d'une voix douce, « Mon enfant, pardonne-moi. Mes yeux ne sont plus aussi vifs qu'avant. » « Alors, reste dans ta case, » cria Maléa. « Et ne t'avise plus d'approcher tes bûches pourries de mes beaux vêtements. » Autour, les villageois commencèrent à murmurer. « Demande pardon, Maléa, c'est une ancienne. Elle pourrait être ta grand-mère. » Mais Maléa tourna le dos, souffla avec mépris et s'éloigna. Y. Mbonji ramassa lentement son bois en secouant la tête. Puis elle leva ses mains vers le ciel et dit d'une voix qui résonna comme le tonnerre sur l'océan, « Maléa, le miroir que tu adores finira par se détourner de toi. Que ta beauté fonde comme la cire d'une chandelle. Que ton orgueil devienne ta prison. Tu ne retrouveras la beauté qu'après avoir partagé la vie de l'homme le plus laid sur cette terre. Alors, et seulement alors, ton cœur comprendra. » Le marché entier se figea. Même les vagues cessèrent de bruire. Cette nuit-là, Maléa se contempla dans son miroir et sentit une étrange chaleur sur sa peau. Elle éclata d'un rire nerveux. Quelle mauvaise plaisanterie est-ce donc? Mais une fine fissure apparut sur le miroir et son reflet vacilla. Au matin, un cri retentit dans tout le village. Qu'est-ce que c'est? Ce n'est pas moi. Sa peau lisse était devenue rugueuse comme l'écorce d'un arbre. Son nez s'était élargi, ses lèvres jadis pulpeuses étaient sèches et fendillées.
sa chevelure tombait par plaques. Ses yeux autrefois lumineux s'étaient éteints. En pleurs, elle s'élança dehors. Les poules s'envolèrent, les enfants crièrent et s'enfuirent. « Maman, maman, regarde-moi » sanglotait-elle. « Je suis maudite. Regarde ce qui est arrivé à ta fille. » Mandombe pleura elle aussi. « Ma fille, voilà le prix de l'orgueil. Tu as blessé Mbonji. Tu as refusé d'écouter. Tu as humilié les autres. » « Je vais m'excuser, » supplia Maléa. « Je vais lui demander pardon. Je lui donnerai du poisson. Je balayerai sa case. » Mais lorsqu'elles se rendirent chez Mbonji, la vieille femme n'était plus là. Personne ne savait où elle avait disparu. Dès lors, Maléa n'était plus que l'ombre d'elle-même. Son miroir fut recouvert d'un tissu. Elle ne paradait plus. Elle restait enfermée, cachée. Les villageois chuchotaient. « As-tu entendu ce qui est arrivé à Maléa ? Sa beauté s'est évaporée comme la brume matinale. Elle ressemble maintenant à une noix de coco séchée. » L'orgueilleuse Maléa était devenue silencieuse, humble et solitaire. C'est alors qu'un mystérieux voyageur entra au village. Il portait une longue tunique et son visage était dissimulé sous un chapeau de paille. Il demanda après Maléa et lui transmit un message. « Ta malédiction ne pourra être levée que si tu épouses l'homme le plus vieux et le plus laid vivant sur cette terre. Un homme aux dents pourries, à la peau infecte et au cœur plein d'exigences. Épouse-le non pas seulement avec ton corps, mais avec ton âme. Alors, et seulement alors, tu seras libéré. » Maléa pleura pendant des jours. « Dois-je donc épouser un monstre pour redevenir entière ?» songeait-elle. Mais au fond d'elle-même, elle savait que c'était l'épreuve qu'elle devait affronter. Son chemin de douleur et de transformation ne faisait que commencer. Elle restait enfermée dans sa chambre, refusant de manger. Sa peau empirait de jour en jour. Sa beauté, autrefois sa fierté, était devenue son plus grand chagrin. Les villageois cessèrent de murmurer dans son dos. Ils ne la craignaient plus, ils ne l'enviaient plus. Certains allaient même jusqu'à la plaindre. Un matin, on frappa violemment à la porte. Sa mère ouvrit et devant elle se tenait un étrange homme. Petit, voûté, au gros ventre, la barbe blanche et longue, la peau ridée comme du poisson fumé. Sa bouche ne comptait plus que 3 dents brunes. Il s'appuyait sur un grand bâton qui frappait le sol à chaque pas. Ses vêtements étaient déchirés, mal assortis. Ses yeux, vifs comme ceux d'un margouillat, lançaient des éclairs et son haleine sentait le poisson pourri. « Je suis Isay, dit-il avec un sourire tordu. Je suis venu épouser Maléa. » Mandombe manqua de s'évanouir. « Épouser qui ?» balbutia-t-elle. « Maléa. J'ai entendu dire qu'elle cherche un homme comme moi. » Maléa sortit de la case, le cœur battant. Quand elle le vit, elle resta figée. Sa première pensée fut, il est pire que la malédiction elle-même. Mais en apercevant son reflet dans une flaque d'eau, elle se souvint de ce qu'elle était devenue et des paroles du messager. Tu dois épouser l'homme le plus laid sur terre, non pas avec ton corps, mais avec ton âme. Elle regarda Isay qui mâchonnait bruyamment une noix de cola. Smack, smack, smack. L'odeur de poisson fermenté flottait autour de lui. M'acceptes-tu ? demanda-t-il en se curant le nez avec son petit doigt. Maléa avala sa salive, trembla, puis hocha lentement la tête. Oui. Les villageois sortirent, stupéfaits. Maléa épouse cette créature ? Les merveilles ne finiront donc jamais. Peut-être a-t-elle perdu la tête. Le mariage fut simple, sans tam-tam ni danse, seulement un silence choqué. Isay portait un vieux pagne rouge déchiré. Maléa, une robe délavée, sans bijoux. Son orgueil avait disparu. Cette nuit-là, dans leur petite case qui empestait, Isay ronfla comme un hippopotame. Le lit tremblait. Les murs en bambou vibraient. « Est-ce un orage ?» murmura Maléa terrifiée. Ses pieds sentaient la vase du marigot. Il bavait dans son sommeil et lâchait des vents à chaque mouvement. Maléa resta assise près de la fenêtre, les yeux écarquillés. « Je vis un cauchemar », pensa-t-elle. « Mais je dois endurer, je dois changer, je dois devenir meilleure. » Les jours passèrent. Isay n'était pas seulement laid, il était cruel. Il la traitait comme une servante. « Prépare ma nourriture, maintenant. Mon dos me gratte, gratte-le. Lave mes pieds. » Il se plaignait sans cesse. « Ce bouillon a le goût de l'eau de mer. Pourquoi respires-tu si fort ? Tais-toi. » Pourtant, Maléa ne se plaignait pas. Elle se levait tôt, nettoyait la case, allait chercher de l'eau, cuisinait ses repas, lavait ses vêtements qui empestaient. Mais en silence, elle changeait. Elle recommença à sourire aux enfants, à s'excuser auprès de ses anciennes amies, à aider à tirer les filets de pêche, à porter du bois pour les vieilles femmes, à saluer même les mendiants. Un jour, au marché, une petite fille trébucha. Maléa se précipita, nettoya sa blessure et lui offrit un beignet. Non loin, assise sous un manguier, Mbonji, réapparut comme par magie, observait. Elle murmura doucement, « Oui, elle a changé. » Cette nuit-là,
Maléa s'endormit aux côtés d'Isée qui ronflait encore plus fort que jamais. Elle leva les yeux vers la lune par la fenêtre et chuchota, « Si je redeviens un jour belle, je promets de ne plus jamais me moquer de qui que ce soit. Je n'oublierai jamais ce que c'est que d'être brisée. » Alors, dans son rêve, Ambongi apparut, rayonnante comme l'écume des vagues. « Ma fille, dit-elle doucement, ta beauté est revenue. Pas dans ton visage, mais dans ton cœur. À présent, tu es vraiment belle. Quand tu te réveilleras, tu le verras. » Le lendemain, Maléa bondit vers le pot d'eau et se pencha pour contempler son reflet. Cette fois, elle cria, mais de joie. Sa peau était redevenue lisse, ses yeux brillants, sa chevelure épaisse et pleine, ses lèvres éclatantes. Sa beauté était revenue, mais plus forte, plus profonde, plus complète qu'auparavant. Elle sortit de la case en chantant. Tout le village accourut. Elle est redevenue belle. La malédiction est brisée. Isée sortit en plissant les yeux. Lorsqu'il la vit, il recula. Tu n'es pas ma femme. Ma femme était laide. Maléa lui adressa un sourire plein de douceur. Merci Isée, tu as fait partie de mon chemin. Mais qui préparera ma nourriture maintenant, pleurnicha-t-il. Elle lui tendit une calebasse remplie de poissons braisés. Que tu puisses trouver quelqu'un qui t'aimera tel que tu es. Puis elle quitta la case. Ses parents en larmes la serrèrent dans leurs bras. Peu de temps après, un prince riche et élégant, venu d'un grand clan voisin, arriva au village en pirogue ornée. Il avait entendu parler de Maléa, de son chemin de l'orgueil vers l'humilité. Lorsqu'il la vit, il tomba amoureux, non seulement de son visage, mais de son cœur. Leur mariage fut le plus grand que le village eût jamais connu. Les danseurs d'assicot dansèrent, les tambours résonnèrent, les femmes lancèrent des youyous et même les palmiers semblaient se balancer de joie. Mais Maléa n'oublia jamais. Elle traitait ses serviteurs avec bonté, saluait chaque vieille femme, jouait avec les enfants. Elle alla même un jour rendre visite à Isée et lui offrit de nouveaux vêtements. Elle ne vénérait plus son miroir, car désormais, sa beauté venait de l'intérieur. Morale de l'histoire, l'orgueil mène à la chute, mais l'humilité élève l'âme. La beauté sans bonté est comme un fruit qui paraît sucré mais dont le goût est amer. Toujours respecter les autres, qu'ils soient petits, vieux ou pauvres. Le véritable changement commence lorsque le cœur apprend.